Vangset jeng e. Vun kan gul eng na, gul eng khat ka thau chu. BP lou va jong apha in. Teng le mihem achuh kha le mihem jong adam jou poi kitin na. Henge gul chu gu nei chu ja ja man te na jong la ma chu ga kisei gim nge gim chule amin ma chu gun van kal ga kiti le na. Aga khat ga gim nei jep men na. Ole iti lampang a ihon ihet nuam na. Ihet nau chu comments in hin share u te sopi te. Ka post u ang va lut na hi, chi, chi, chi. Chi, chi, chi. Eng set ho koi. Chi lu, chu ko lu he. Lai thingphung a eng a he um a dan he. Thia khat tai chun. Alpha duty ka, Alpha duty ka. Riat tan khat hai. Asuk lo do to. Khat VIP kha lo chu vang khat ni se na. To la koi ti chu. Amu hu ga ve tung, amu hu ve. Amu chu zu mai chu ama chu. Avun ka lip da. Avun ka lip da. Avun lip chu nahi, yang chu na cha hoi dan chu eng set eng na. Ai, ui, su alu jia ma iti ngong lang na jia ma, amit chu nal ta ve no, amit chu ga khat ti, chu ve ta no, amit khu. Nal chim set jeng na. Chim set jeng. Nasa mama. As, eng set jeng e. Vun kan lip di cha. Vun kan lip. Tira. Ipi ti na ti yo, vun na lip ma. Lu chu jep jep tong o, lu chu. Thi e ti. Ei la, mo thi e ti hi ta. Thi jong lo ta ai chu. Ti lo de, vun lip ni. Ipi ti na ti. Kihon got ha. Ni ei lang kihon ti he. Nisa ha gop di. As gul vun lip don thip thip nang pi che kat ti. Na pat. Ka pet tang o. Ajang lai ta. Lai chu. Kai doh tung o, kai be tung o. Kai doh de chu. He, tam ta ho, pa mai the. Ni kichai vo ni. Chai di. Pai ro. Ngai o, ka tha lip doh de khat. Chi. Chi pa chi le. Di, di, di. Ka di mai chu. Dei lo. Hoiya, ei van da lip siat ta, chule, chuti he, pai.